aga see nüüd noorest isegi võtab kõust lahti, no. Aga nendel juba pidune esimene veinud kolm uks tegi, et nüüd anna ka mindu. Aga ma ütlen, seda võid siis proovida ja isegi ühe, ütleme, kui sa teine pudel vajama, sa võid kallad kuhugi välja ja teed see pudel kuhugis ka tuust tagasi ja... Et ma siin uuesti käima, et võid käia ja... Tahan, ma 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 tahan, ma